Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Yawtiq shawq-iq nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga, ghofzaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Kuirjir shawq-iq nga, lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lor. Iqnan nawr ngar jeqli noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mr muiqkhov ma. Yawtiq shawq-iq nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga. Ghofzaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Kuirjir shawq-iq nga, lawrbaq gawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae yawjeq majeq dawq ymq-awr maeqnaeq-eu siqyoeq saeq-eu garkawv maqjir-euq mirnae, iqnan khawf khoergar nae par maeq tawq ma. Mirnan kof jeq-anr keuvni maeqnaeq-eu ma. Iqnan-aq, siqjeq tiqjeq, muiq-eu Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq-euq garkawv-anr nae par maeq ma de. Yaeq jeq tiqjeq-aq, yaqmiqzaq yaqguq 10 ghaq-euq garkawv mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, smrmuiq smrbaw tiq ghaq hawr-eu Laqzaqlur-euq garkawv mae. 10 jeq tiqjeq-aq, yaqkhav deuq-anr pyur anaeq yaq-euq garkawv mae. 11 jeq tiqjeq, oermr bar-eu garkawv mae. 12 jeq tiqjeq-aq, smrmuiq smrbaw baw-eu aqdzawq argan-euq garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 25 37, yawhuiq 10 yawnyir 25 37 lafkhoer, muiq-eu Saqmaqliv tiq ghaq-euq garkawv Yeqsur nae maeqnaeq-eu yawjeq majeq dawq heulof-aer mae. Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq tiq ghaq turlar-awr, Yeqsur-anr lawqhaw mawf-eu mirnae, saqlaq khoerghaq Yeqsur-anr heulof-aer narhaq-euq mae. Saqlaq-or, ngar mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq yanya ni aqjox-aer yamr ta laer Yeqsur-anr narhaq-euq mae. Aqdir aernar, aqyawf zanrdawq khofdawq dzaw-euq tiq ghaq mirnae, aqjox-aer yamr-eu khawf siqnya mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr lawqhaw mawf-eu mirnae narhaq-eu taefmae. Yeqsur siqnya luf mae. Tsawrhaq heughaq aqyawf-anr lawqhaw lar-euq laer siqnya mae. Teumirnae, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Zanrdawq khofdawq lafkhoer aqjox-aer aertaq ta. Nawr aqjox-aer guimawr teq. Tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawv, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq laer boftaq-awr, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer boftaq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Nawr aer-eu tsaq mae. Khoerlof-aer mr-awq. Mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya taef-a. Aerkhawf, zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq khoerghaq yawqha yawtsaq geufmawf-eu mirnae, heulof-aer aer-eu mae. Yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq laer aqsurghaq-anr aerta laer Yeqsur-anr narhaq ngae, Yeqsur aerkhof naeq-eu, Tsawrhaq tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yeqliqkor meuq-anr ir ngae, garpaer tawrjoe-anr tanqpuq-awr, tanrjoe nae aqyawf khar anr-eu jeq dawqtawvluf yurjir-awr, shirtaw taeqni diqnar diqgawr jirnaeq-awr nae bi ga yaf-eu mae. Pirma tiq ghaq garma khoerkanr-anr ir ngae, tanrjoe nae dae-euq tsawrhaq khoerghaq gar gar irkeuv-awr, yamawr ngae, ngaeq maqghae ni gar dzaw dzaw-awr irdzeur ghae-euq mae. Pirma khoerghaq irdzeur ghae ngae, Leqbir tsawrhaq tiq ghaq garma khoerkanr-anr par oe ngae, tanrjoe nae dae-euq ghaq khanqkhanq-aer manrmanr-aer gar gar yamawr ngae, pirma khoerghaq lof-aer ngaeq maqghae naeq ni gar dzaw dzaw-awr irdzeur ghae-euq mae. Leqbir tsawrhaq khoerghaq irdzeur nar, smr ghaq tiq ghaq aqcawq-euq tsawrjeuq pyeuf-eu Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq khawf par oe-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Saqmaqliv tsawrhaq-anr yawr byae-eu mae. Deryaq laer sawr-eu mae. Aerkhawf, tanrjoe nae shirtaw taeqni diqnar diqgawr-awr gar gar ngaeqghae naeq-eu ghaq Saqmaqliv tsawrhaq mae. Saqmaqliv tsawrhaq khoerghaq tanrjoe nae dae-awr gaq-eu khoerghaq gar gar oekeuv ngae, ghawqshaq haw gaq naeq-awr ngaeqghae naeq-eu mae. Tanrjoe nae diqnar-euq markhaeq marnar-anr aqgaf jav uir hawr-eu cir saevlaeq naeq-awr, saqpar nae lanrcuf naeq-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq manq tanqlav khoertav ciqjiq naeq-awr, daqyan nymr lafkhoer ciq-anr ghae-awr, yawmuiq paq-aer bosav lavsav naeq-eu mae. Yawqnan yawq, Saqmaqliv tsawrhaq khoerghaq pyur marbyav nyiq byav yurdov-awr, daqyan nymr khoer nymr-anr haw-eu ghaq-anr bif-awr, heulof-aer aernaeq yaf-awr nae dov-ir-euq mae. Tsawrhaq heughaq-anr yawmuiq-aer tiqpov bosav naeq laf sher. Pyur heumyav maqtser ymq jir nar, ngar par ghoflar ngae, ngar nawq-anr coeqkhof naeq ma laer aernaeq-awr dov-ir-euq mae laer aernaeq-euq mae. Yeqsur tsawrhaq khoerghaq-anr aernaeq-eu, Tanrjoe nae bidaeq-euq ghaq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq khoer smr ghaq-anr nae aqgeu ghaq nya. Nawr aqjox-aer noeq nya laer aernaeq ngae, zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq khoerghaq aer-eu, Aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu khoerghaq taef-a nawq laer aerkhof naeq-eu mae. Yawqha tsawrjeuq-anr yawqha ghawqshaq maqgaq-a. Yawqha tsawrjeuq-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu ghaq aqcawq tsawrjeuq mae laer Yeqsur aernaeq mawf-eu mae. Teumirnae, nawr khawf aqcawq tsawrjeuq khoerghaq lof-aer mr-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq laer aermawf-eu khoer-aq, nawq naeq-aer nymrkaq jirkaq taf-awr jawr-eu gar aermawf-eu maqngeur-a. Taiq mirkhanq, ma mirkhanq, Lar-eu mirkhanq, Laqbuiq mirkhanq-anr jawr-eu tiq ghaq nar, nawq-anr cawba naeq nar, khoerghaq nawq-euq dawqpae jawr-eu ghaq mae. Yaeq jeq tiqjeq, Yeqsur nae maeqnaeq-euq yawjeq majeq dawq, yaqmiqzaq yaqguq 10 ghaq-euq garkawv mae. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 1-awr 13, yawhuiq 25 yawnyir 1-awr 13, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Arnan aryamq khoeryamq keuvle ngae, mqtav mirkhanq-aq, heulof-aer dur taef-a. Miqzaq sheuqle-eu laer oe-euq khaqdzerzaq-anr khav-eu laer laeqhmq taq-euq aqbur yaqguq 10 ghaq, yawqha-euq cirkhmq ciq-awr le-eu mae. Aqbur yaqguq khoerdeuq-aq, yawlaf-iq ngaq ghaq khawr-eu noeqdanr doe-eu ngaq ghaq mae. Yawlaf-iq ngaq ghaq cirkhmq ciq ghae ngae khawf, cir uqdzaeq maqyur ghae-a. Noeqdanr doe-eu khoer ngaq ghaq nar, cirkhmq-anr saev-anr taq-euq cir-anr taef-aer maqghoe-aer, marcaf-anr nae khawf uqdzaeq parpi ghae-euq mae. Miqzaq sheuqle-eu ghaq aqmyan oe-eu aryamq maqsiq nya-eu mirnae, cirdof gui nar, saevlanq-eu gharduq uqdzaeq pi ghae-euq mae. Noeqdanr doe-eu ngaq ghaq nae buqtov tov-euq-aq, tsaq duidui mae. Miqzaq sheuqle-eu khaqdzerzaq khoerghaq yawkawr-aer maqoe keuv-eu mirnae, aqbur yaqguq khoerdeuq yuqyoer ngeur lar-awr yufkhav-eu mae. Teungae, miqzaq sheuqle-eu ghaq oekeuv taq-awr, khaqlaq lar-awq laer gurdov lar ngae, saerghanr ce lar-euq mae. Aqbur yaqguq khoer 10 ghaq noeqlar-awr, yawqha-euq cirkhmq yawqha lavnyaev ngae, yawlaf-iq khoer ngaq ghaq-euq cirkhmq cirdof gui jir-awr maqpar lavnyaev nya-a. Aqjeq mirnae aernar, lofluf-eu aryamq arcuiv myanlar-euq baqdanae dof gui jir-euq mae. Noeqdanr doe-eu khoer ngaq ghaq-anr aernaeq-eu, Ngamaf-anr cir arcuiv bifnaeq laf sher. Ngamaf-euq cirkhmq miqir shawq-iq nga laer shar-eu mae. Noeqdanr doe-eu khoer ngaq ghaq aer-eu, Ngamaf yawqha-euq gharduq maqngeur nar, maqloq ler-a. Nawmaf cir anq gar yeur laq-ir-awq tawr laer aernaeq ngae, khoer ngaq ghaq cir anq dui-anr cir yeur-ir-eu laer dov-ir ngae, miqzaq sheuqle-eu ghaq oekeuv-euq mae. Noeqdanr doe-awr laeqhmq dan taq-euq aqbur yaqguq khoer ngaq ghaq yawqha-euq cirkhmq byacaevni keuq-awr, oermr bar-eu bawq-iq-anr uvler shaw-euq mae. Aryamq jir mae laer aer-awr, larghov piqtaeq shaw-eu mae. Larghov piqtaeq jeur-euq gar hawr-eu, cir yeur-ir-euq aqbur dawrga khoer ngaq ghaq doerhu ni ghofkeuv lar-awr, larghov-anr khovkhov-aer, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf-anr larghov pannaeq laf sher laer gurgar oermr bar le-euq ghaq aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Ngar nawmaf-anr maqsiq laer aernaeq-awr, larghov maqpan naeq-a. Khoermirnae, dawrga khoer ngaq ghaq ghawqshar shaq-aer irkanr ghofler-euq mae. Yawjeq majeq dawq heudawq aqdui-anr yawr taf mae. Mirtsaq heu khoertav Kalizaq geuf-eu ghawqmyani jawr mae. Yawlaf-iq yawga tiqdeuq, noeqdanr doe-eu tiqdeuq laer jawr-eu mae. Yawlaf-iq yawga tsawrhaq deuq-aq, aqcawq geuf nga laer yanrsanrkhof deqni taef-aer geuf-eu tsawrhaq dawrga tiqdeuq jawr-eu mae. Kali zafkale mae laer aer-eu khawf maqjan-a. Nuijan maqlaeqhmq taq-a. Kali oe ngae nan taef-aer noeqpov ma laer aer ngae-aq, aqmyan oe-eu maqsiq tawr. Teumirnae, nuijan maqlaeqhmq taq-eu tsawrhaq deuq-aq, Kalizaq geuf-eu jeq-aq, cirkhmq taef mae. Cirkhmq-anr cir yasaev anr mae. Cir-aq, jan-eu jeq, guiqlanq shar-eu jeq, noeqtmq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Kalizaq geuf-eu noeqdanr doe-eu tsawrhaq deuq-aq, teudeuq laeqhmq taq-eu mae. Aqmyan Kali oekeuv nar, aqmyan Kali naeq-aer yajawr lerni laeqhmq taq-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, aryamq tsaq ngae jan-awr laeqhmq taq-awq. Cirkhmq miv-ir nar, cirsaevlanq-eu lof-aer guiqlanq shar-eu taqbi caev-ir, noeqtmq-eu jeq taqbi byov-ir, jan-eu ghaq taqbaq-ir, Kali-anr ghoe-eu jeq taqbi caev-ir, aqmyanluf noeqtsov taq-awr, yawbeu beu laer jawr-awq. Aqyawf zafkale ngae nan, aqdir aqyawf naeq-aer yajawr ler mae. Daefngae nae maqlaeqhmq taq nar, shir-awr laeqhmq-eu aryamq, noeqpov-eu aryamq maqjav-a. Aryamq jeu-ir shaw-eu mae. Shir shaw-euq nar, nawr arnavni noeqpov-awr shar khawf gardanr maqtsoeq-a. Ngar nawmaf-anr maqsiq. Yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq deuq-or, ngaq naeq-aer ghawq-ir-awq laer Yeqsur aernaeq taef-a. Yeqsur nae maeqnaeq-eu yawjeq majeq dawq ghoeq jeq tiqjeq-aq, Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 19 31, yawhuiq 16 yawnyir 19 31-anr hawsher, aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga. Shir-eu mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq, Miqyaer-anr car-awr maqja ceuq nya-a. Miqyaer-euq sarjax yif-eu jeq-anr shirdzeur-euq deuq noeqtmq khar maqya-a. Arnavni gursaef lef khawf yawf ngaef mae laer aer-eu mae. Nymq-mr smrmuiq smrbaw tiq ghaq hawr-eu Laqzaqlur-euq garkawv-anr narhaq sher. Smrmuiq smrbaw teughaq arnavni daefpoeq nya-euq nga laer aernar, yawqnan navluf arpoeq khavdui dui-eu maeqtsoeq yawpyur yawner dm-awr, yawqnan navluf jaq-awr dawr-awr byawq gha luf mae. Aqyawf-euq kmrcaer larghov dawqpae Laqzaqlur laer myanr-euq ghawrmawr mawrlan-aer navnav-aer irsaq irtaw tiq ghaq, smrmuiq smrbaw khoerghaq-euq khawqjeq-anr nae gaqkale-euq jaqngaeq dawrjae bi ghovdzaq-eu laer aqcawq nae baftaq le-euq mae. Aerkhawf, maqbi ghovdzaq-a. Aqkuiq larlar-aer aqyawf-euq marnar-anr myeufnaeq-eu mae. Khawqjeq uqmov gaqkale-euq siqga-anr keuvni maqbi ghovdzaq-eu mirnae, maqdaef nya-aer shir-awr, aqcawq aqyawf-anr bafpanq naeq-eu mae. Aqyawf-euq saflar mqtav ghaqkhaer nae sheuqlaf le-awr, mqtav ghaqkhaer nae sheuqlaf le-awr, Aqbyaqhaq-euq bawkhanr-anr keuvni sheuqkeuv khavnaeq-eu mae. Tiqnan keuvlar ngae, smrmuiq smrbaw khoerghaq khawf shir-awr, aqcawq aqyawf-anr bafpanq-ir-euq mae. Shir-eu mirkhanq lafkhoer aqyawf ga anr keuv-ir-awr, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq yadaq-aer nar duidui-eu lafkhoer, mqpaw ghawrleur khawlef ngae, aqyawf-euq khawqjeq uqmov gaqhar taq-euq siqga-anr bi ghovdzaq-eu laer aqcawq nae baftaq le-euq Laqzaqlur, Aqbyaqhaq-euq bawkhanr lafkhoer sharsuq ni jawrluf gar yamawr-euq mae. Khoerngae, smrmuiq smrbaw shir-euq teughaq gur-awr aer-eu, Aqda Aqbyaqhaq-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Laqzaqlur-euq lafnoer ircuf-anr bi cawq duiv-awr, ngaq-euq maeqlar tsov-ir ni tiqpov bijav aqle laf sher. Miqdzaq lanr duidui-eu mirnae, tiqpawf-iq maqdaq coer lar nya laer shar-eu mae. Aqbyaqhaq aerkhof naeq-eu, Aqli-or, nawr mirtsaq khoertav daef ngae yawmuiq jeq ya-awr, Laqzaqlur maqmuiq-eu jeq ya-euq gar noeqmawr-awq. Aerkhawf, nymq-mr povjawr-aq, Laqzaqlur heugar sarlaevni yajawr luf-awr, nawr-aq, yadaq duidui luf mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daef ngae nae Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq shir nar, aryamq dzeur-ir buq-ir shaw-eu mae. Arnavni shar khawf, gardanr maqtsoeq-a. Shir-eu mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-anr car-awr maqja ceuqnaeq nya-a. Miqyaer-euq sarjax yif-eu jeq-anr shirdzeur-eu deuq noeqtmq khar maqya-a. Aryamq dzeur-ir shaw-euq mae. Miqyaer-anr jaceuq nya-eu hawr-eu, Miqyaer-euq sarjax-anr noeqtmq nya-eu aryamq-aq, aqdui jir maqjir ni daefluf-eu nymq-mr-euq aryamq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tserjeq tiqjeq, Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 14 hawr 30, yawhuiq 25 yawnyir 14 hawr 30 lafkhoer hawsher. Yeqsur nae maeqnaeq-eu yawjeq majeq dawq, Yeqsur aer-eu, Arnan aryamq khoeryamq keuvle ngae, mqtav mirkhanq-aq, heulof-aer dur-eu taefmae. Tsawrhaq tiq ghaq garma dov-ir-eu laer ghae-eu mirnae, aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr kur-awr, aqyawf-euq pyurshuir myawqganq deuq-anr bi khaw bi pyav yaf-euq mae. Yawqghaq navluf-anr yawqha-anr khargeur-eu myavni anaeq yaf-awr bi haw-euq mae. Tiq ghaq-anr shuir marbyav, 5000 byav, nyiq ghaq tiq ghaq-anr 1000 byav, smr ghaq tiq ghaq-anr 1000 byav laer anaeq yaf-awr jeq bi gaq yaf-euq mae. Shuirmar byav 5000 byav ya-euq ghaq tiqpov taef-aer dov-ir-awr, jeq gaq-ir ngae, 5000 byav gaq jeuq taq-euq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq khawf, jeq gaq-ir-awr, 2000 byav gaq jeuq taq-euq mae. Smr ghaq tiq ghaq nar, jeq maqgaq ni duqpanq taq-awr, yawsanr ghaq ghoflar ngae keuvni bijav-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawjeq majeq dawq heudawq-aq, shuirmar byav laer aer-eu-aq, poeqdui dui-eu Miqyaer-euq dawqkawq mae. Miqyaer aqyawf-euq zaq yawqghaq navluf-anr poeq-eu Miqyaer-euq dawqkawq anaeq taq-euq mae. Teumirnae, nawr lafsawq yamawf nar, aqcawq-anr yamaeq, Miqyaer gar yamr mae. Yawqha jeq khargaq nya-eu, khargaq jeuq nya-eu lof-aer yagaq-awr, Miqyaer gharduq jirjeuq yapov mae. Aerkhawf, yawqha yamr mae laer siqnya gar nae maqmr-eu tsawrhaq duqpanq taq-euq shuir marbyav-anr dur-eu mae. Teumirnae, arsaq saq ngae, Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq-awr, mqmaq maqbyav yarzir yanar yagawr yasaq-euq mirkhanq-anr ya ir-eu mae. Noeqtmq jeq maqjav-aer sharluf-eu, ngaq-euq nuima yawma jawr nya. Ngaq saflar, Miqyaer gharduq zaqmyanr. Zaqguq aryamq lofnae yawkaq lof-aer yawmuiq jeq-awr, nawr buq-awr nae daef-awr. Uqcif maqjeq-a, byavluf-anr aryamq, nawq gaq yawqjeq ngae, yawqgaq tser-awr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.